monene. Oh monene. Totorie. Abakoiro geta. Aya sai. Baerire. Ngaki kara kirira iko ngaki. Mbatigalite. Baito motoraro go ja bantu bobu bakago jo boli ngaki kon moro boli monole moikon. Tadi aku tobuli ngakon toro boli mo tora bantu sita. Onyo moga kwa nyomire na yesedeka. Kunya kuiti nje dabu ngagento ke ngole mwana. Toke ngole musaye bono. Keke. Chirongi jiko ja jisirimbi no aye no uri. Ando kwa tebida bantu ngaki abasaba esokke buya. Nje yo setia matuki ku chigoro kabeka li irongi teli nene o chigoro to mo chia bantu badaba ngakachike siri. Na ewa onya gotake to menya buya kariebu onya to kariebu ngora jande kule ando stress ngo goitere yagara kangana kare ngaka sinini ega onya kwaje tebuku yara wakonya akanga isa nyo korera bitina otige akiri asenge yo tari kariebu aya na karega tona ebitina takarega tona enda muam ekia to ikoribu eseke liago te unga kariebu bona naye kariebu Bartimayo ekerago ika akora wokorora agatunya na Yesu gochianchera. Number 1 inche naye nemeuko asogo kora gwechinge njo chie bibe na bera begoro mu uko asoborogi yani ayankusema na kutenda nyakwa matebinga matuko na atatu aro maana na lenga na imeye dini no koretegi nigitare gototimokia nekiri no morai asolongendo otamero emechando aye ebodi ngoto muore goja bone dei goja kala ega ngagendo jukwera hange nanga aiga oroje gokoira na goja muna guasa korete keregento kairo wana gokwaira nire goja oroje orasabe nyama yanda ngende buche Jingo jikoi. Tena ngonya koro mokero sina bokoro na mal. Ata tiganda mai tiga ki o mokero zitoyo. Ona kosomera Matayo. Isana yeye ngo ikomi na bibe. Watanga na bando simori ke timokora ruwe na iluka anga ki. Anya gota ke tinja ko mokero zokota kora bo mokero zukuru bona linde nai. Titolina obo menyo umoje tori aiga tore miwe singani to ganyo moche o gocha to ganyo mo gocha Obo menyo wo morembe wa tuiwa watimoke onye na wa techimba wanko iru kanaringi ini Kentimoke Omo yone kia iyo Omo nene o maire Konda kore Uya wayene Roncho Linga ki Yoti moka kwane. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, uishi pahali patakatifu masaa haya. Tunakualika Mungu wetu na Baba yetu ili unene nasi katika kipindi hiki. Utuandae sote kwa minahajiri ya kurudi kwako. Fariji jamii hii kulingana na mapenzi yako. Ndiposa tumeomba na kuamini katika jina kuu la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.
Some was just doing my research before I begin preaching. Those ones who are not understanding Ekeusi, they are handful. So I cannot punish myself using other language rather than so those ones who are sitting next to those ones who are not understanding Ekeusi, what you do, I'll pay you later. You translate. Kusema ekera bali kuchanjira kujambala kubatenga ilini litoke. Okay. Ono iwa. I want to begin with a question. The Bible asks a very simple question. Yani buku ekubolia liboli lirengaki. Di okoloro ilo. Libolio tuachakira. Eli kuchakaiga. Ine omonene montoki oranyare gutenena asige tuno kia ukerengaki moira ni bali mwa kwande tv na bali motali gochia mo wa batanga ine mwa bwa tukurwali kolmaya you fall from pia ini usikolmaya okay kubolinga Lord, oh God, who will stand the whole mountain of Zion? That's a question. Kala buga to imosi ya inengote. Buga tayo kabako. Gotu ajake. Moboli nga uiguete buneke bungo ge koboli no tene no. Aba mutakuwa ni muntu nga kiolengereti. Aboli ngomonene. Muntu ki. Which man? Which woman? Which youth? A boy or a lad who will stand the whole mountain of God. Oh, that's a Bible, and the Bible, it has all answers. The way the family you are feeling, God answers. We are here to answer your questions. And everything on earth happens with a purpose. Hello? You need to check the question. Don't worry, either your sister went there. The Bible says, with a woman, not a man. With who? Days are numbered. Amen. Now, let us start to the Bible in the book of Psalms 15, number 1 up to 3. You skip you 5. Yani amanye libungu mutarika na imokuira. Kuiwa bantu bakwa sa maisha tutabuga itoko somera buku. Lakini mutara babekera kibese mpesa aromorore. Bake message yebese na buku ngene besero. Tali police call him. Okay. We are waiting somebody to read for us. Montoki omonene montoki oranyare komenya se obumenyo bwao. Aha. Ningora nyare komenya ase getunukia egechenu. Aha. No monto orio rogendo rwaye rororo ikeranu. Aha. Orio ogokora kwaye kore okuya. Umulisi. Ulisigo. Tiakubireka. Ndagire. Genda abubuye. Mangana yukubireka ngotakebye. Ana moyo. Omonene monto kioranyare komenya asobo menyo bwao. Ningoranyare komenya asegetuno kia egechenu. No monto oria orogendo rwaye rore oroikeranu. Orio ogokora kwaye korokuya. Na mangana agokwana korwa ase nkoro yaye naye kene. Na ende retari omogenki. Omonto yutari okorera omonto ndebobe kala kirera wose tari gokwana bobe iko kala kirera ana maelezo question yaja omonene Mungu ni mtu gani atayeweza kusimama katika mlima wa Sayuni yama kuchaka kuchoka bono muntu uyu yate abo muntu uyu orogenda ruwaye ngakibona mwewu oroikerano orogenda maguru
iga this character wise behavior yani mbuyaye ere buya etenine buya omuntu ndara gutigire gokonia matoke chiro agutigira matoke nayo gokonia matobu nero konia matobu umuntu ndikagocha oyo gasuka atene naso uri ogenda omoneria na debe se yo gocha muntu ki ekebunge koma etokera litira hiyo ekekero all round muntu kiyo oache gotenena asege tunu ege chanu kiango moigwete ebona oma chakanga no muntu uyu number 1 orogendo ruaye ruruya namba ya kamere ango ya neigwa sabusi bibitini tinimbokero goikaye no muntu uyu orogendo ruaye ruruya igo oma watango muntu uyu amangana gokwana korwa senko yaye na yagendo kibona moiwa ayekene Saburi 12 ya mawatabanga abantu basalekire kungingo kungibwango 12 kibungo gatekera ngirete gona yem omonene totorie abakoirogeta ayenya sai baerire ngaki kara kirira iko ngaki mbatigarite noya mwawo mbuya mure umugaka mbiyure noya mbuga mbuyo cyo kaino ko burwe besa yetinga mbwa ngokuru atirayo gweka besa onya gukuri umusara kuwarie siribu te nyoru omungi nonya okurusie kibande kyo mugakugo akoete limo rusie photocopy kwa rusie photocopy 12 ekiagara ndi makwa toyo cha kugikira ngakiateba abakoirogete Nyasaye bakorire ngaki baerire mbaiyo abege nwati bari konyoreka nase mwanya abantu oige ntoge bono giya sari yinse n'ubulimo yaje umuntu nasukiye inchi bituma bitaruo ngokuwete obolemo buroti mtu ataenda kwa wapi kwa mchanga iyo monte kende kusengale mwachite abantu abege onye umuntu okogende tingo mukungu buya ona libituma biyaye etinga na kietinga yale utago chochi egwaja ko mukungu igotoro chinga ne ntochoka ine ka to chitinga iga emetoriro nsaba agenda kwaro ngaki bitube bine binga chiri oy na kingo taberia basaja ngaki tiga korendo mukungu wa etiga ale ne bituma bwika onya ko komurenda choeli tagitari akoni bituma mure komo ekiagero ubwege nubwako bugeri ebitume biro osiba obisonne kiso saliti abitige giasi matebi mongina rara enchareto ite bosotokon ebituma go jarangeri mongino onde ngaki Teresa ebituma biri gwa toete abata moete ri injo kore ngaki obwege ruga korire ngaki ngale mwachiete no mule ngaki ate abakoirugite Nyasaye baerire abara bege nwa mulisi ingi tindaro sana kanyongeri tumiro njande genda abege nwati bari konyorekana se mwanya abantu bonse nibo bagotebania amangana y'oburimo nibo bare okongo nyamenu ebere kanyekirawo nakiweta abantu bari omuntu gakogenda korora oburuoire gakuruo tarike na goteba haotanga inchi na ruo wiki yere koya
Mondo kioraterene ase ege tunwa ege chenu kia Nyasaye. Na bayaburi. No monto ria rogendo rwaero renga kimwewa. O chenu no monto ria o rogendo rwaero ikenu amangana agoteba korwa somo nuoye na yagendo ki na yeken. Igenseye montegere sana bairwane enseye bantu baigoteba gendo ki kene. No mwana utaka goteba kene. Nyeruka yao teo kwa dasake. Kuruka nesigati akobeka. Buna wika parabu. Broko bolinga baba ne wetene rong kwa bit. Indi mama na wule rong. No mo ina ko no kana Nairobi asa bana bakare o tabinga ke gombana jit. Kene ke ko. Nkeyo. Ndaba tigera iga mukana ngatimba rande. Mondo ki oyo watebe kene. Eken. Tato mulisi ira dari estuale. O tebe nga monto yo. Amangana o tebe yenkoro. Taigo tebe wolimo. Nado tebe. Taigo kore ronde movi. Somo gimo. Ege tonkele pasta la som. Kia o tebe iga mutuko. Toki kuwewa atas. Kuwana abantu wande buya. Kuwana monto onde buya. Na ino kuwanu aki. Koko criticize yo monto onde. Na ayeli suwea. Wakorore ngaki. Ngo chenchua sigit. Na ko somanga, if there is a problem, don't create another one. Be a solution. Onyomo chandore tiakoye ko yonde ligiri baga yokorosio yonde eketabu kya baebeso eketabu kya Matayo isano kianda egotabanga mbasesenirie abakorosio molembe ekiarambaro kwa abana bangu banyasaye. I know. Nabe konyarekana. Elizabeth nigati mogete. Elinda abantu bekenyoreke. Batanya koigwa mangana yo molembo Nyasaye. Babuata niguete yesiringana le Nyasaye. Libakonye korua sobugimo uja sobugimo wakale na kale. Yogento nkeyo. Eko basenseye. Ngana linde litaiyo. Awateba. Abantu mbasisenirie. Abagokora. Oboronge bwa Nyasaye. Ekiarambaro Nyasaye. Bale kamonyu gwete. Gomo gwete. Obuki bobo. Watabanga treat others the way you wanted it to be treated. Hiki ni kitabu naso miromait. Matayo 7 12 igwa. Mwali kibunge biaye. Yani ko gwete osukio bolemo no ri na era asuki. Kyalera bwe kili gwete. Mulisi bono, mulisia. 7-12 ngogoro kikwatanga ni kare kwabuka. Nabo andonsi murigetie abantu babakorere inwe. Nabo igo andonsi murigetie abantu babakorere inwe. Na inwe bakorere bo. Ekiagera inaro. Matiko na mangana yababani. Mateo nyendi mwalenge buya kanga kimwatera. One mogo teba meni asimuntu takezi. Mwategera chi point, tali point. Teba nga ali andonsi weto koleru. Onye ko wete orore ruwa mabe na ekora ngaki. Onye ko wete okabesi webesa na ekora ngaki. Onye ko wete abantu baragire muawo. Ata bantu ba alinya kiriezi. Muaye gogochio oyura chinku. Ali weto koleru. Nkamenya bo mame. Ya narugo yutuba kekere ntakoseti. Paka jikasi ni cyali chingo tenga ndio raga se ino. Ya ni ngo yutu paka jikasi. Ngata komenya ngo komenya umuchi. Ya ni ngo kum. Mayandi narugo yutu iboko taliye biboko borie umuntu akubutole biboko. Obokima bukuru gwoboke. Mungu sinyo ngo kobegeria kabiri. Muntu utara onjo kabasta.
ta kunya kulinda ntakana ya muntu ntakana wanya kulinda ni ya gintu ki eye ng'ombe anywa mabe hakika muku yuko kenya alikane oguo muntu amenye buo murabona nyaruka yana njagende Eldoret ngajikurige ngaki buonga guchiara amenyera iga asomero njenyo nyore nyumba amenye nganyorasi ngatebuga ali sikuaburie ta kurara ikiri skulu iga akori wiri mu kibuki na chaba tiakorosi ta gukuna ga kikuyuri cyo muta komebuo abantu bari nsi abatabanga ng'omwana njikorenda onyore sirebu maete koko gendo mukina boko manya omwana ometo omukie naboko mumanya nono kuragira kuwaye naboko manya nore njeso gete naboko manya nore njiraso kire naboko manya ngoyo oyo uyu ni nguo ya kwasima one yange akode ngaki yogo sabua etaligo itosi matako mwewo onye tegwetie kyo mwalimu wowele Swahili nguo ya kufanya nini yange akode ngaki sabile tegwe sana momele naboko manyo mwana osabile okonya gotomukirensa yate moriri nabona atebya bakaka intunya sa na tokonye tata intune chiruti manya yo kolete baka machi yugwesi byo koboko wata yorambura magoko kwarambura ni amito sabe kwa mien turage kwe ndo kwe ko komentari chinge ndiga kichiruti ngimuta jire gorobon haki abasacha gaki asumo guitira abakungu na inu mochoka ine buye yara letiria kwa manyoka emori atwiri kwa manyoka ngaki ateba iga muntu kiora chionya sae no muntu yo choka ine buya taigo korra bantu bande ngaki bobe asobugi momo korera abantu buya o asobugi momo montera bana arenge sito basta o kagendiri chigari jiji arenge ngatumo uchiruke jiji bijanga twakarine bakayuru jibikap yani ato chaete gaki mato montoraro go jaba abantu bobe bakago jobori ngaki nkoni moro bure munole moikoni tadi ako tobori ngankoni toro bure mo tora abantu sita mayago je toigo kagane point ya gwata ngankoni mo ani ugo chai korensi kale mwanti gete mo toraro go chai te manya no genda ko sabo wosi aho kobori ngaki kanga nabona akwa ngajugo cha kurushi kaki abantu abanyasa akonyete mukabe akeigo basa ngo atebira abantu nga onye yasaye tutabuga ati nyasaye moke cyoni onye tutabuga ati nyasaye moke orochone kuliga ko ati nyasaye moke wari ngoja kobumo otamubuga ati kana kiulo orochone ko korera abantu iga ebina nabiyo gasita abantu liyo kalisa nore ogasita abantu ebina omete na barabugo ogotangana ngabantu bali barabunabo monta utangana ngabali mbabuga dikende bakamba bwekina nando kubwa maene akinse gaki oroche ate banga muntu ki taigo kole ronde omongina engombe nabo bwate buya ngombe tugo kole abantu bandu wakama buya koko chaka kukama watangania machini echagire ndo watangani tugo kwa ronde bube wakora nani kwa mente epaiti de gimama ati eyo mente ne chaerete tabe kirima chani tabe kiriki iwambu yoko tokolerae
agoko ni ebiasi kwagura yegunie esonire aikwa mego chako muturiro akongontire guchinti ari aja kanyo basi ngaki binte bitoko gora to nyakuguri basiriki ba gukuria na mutereri na barabu none jingeni ko baguri ejiko musamba chito yiti basta ni ga basta binto biyo igongo kuria na ni ari murene kaki bwe ke bungu giate tayo korera bandu na tiga je nyanya muntu ikombekera yabu ate ko bakukuruguru ngano mutulu akongone ai ngone ri chindo chinzi kyali mona agore nyanya muntu ngai gugutangaza na bibiti ngateba nkumbulire emitulire itatu basta ngo chiko kaere limada mga bwatara kumbulire emitulire itatu ngo etinyi baronga kiti hata sibiko to sa nyombo komboli ntara so nyombo nga echie kwabora ngarati ngati ko ira ndi bugangu tinda amanye kigende inkanyole chibwate akora sienene oyera otanga lero na die biasa byakorte ngaki igombu yankorete ngaki kebunge kigiateba to korero ndi ngaki bobe kebunge kigaki mwakigu asobo gimobo kerabe na bamalika ko teba basumi kerabe kono bwataliba okorera abantu bonsi yale ngaki amaya igwa kikazi ni kiani. This is normal. Life is like that. And under the blue sky, no justice at all until Christ comes. Mwewu, newe kazi ni ane watebanga ndoje to fight until we justice stay you. Nse justice miguna otiane tiraira. Kamutiane. Ngaya nyone justice ku. Pio pog is Canada. No hago toque. Oya, tiene no. Again, see, just no way. You will waste your resources and your energy. Balanga mwanyuri. Yantian. Kubo kimobo, chi a ntubuate isatu 3 hours. 3 A's. 1. Accept. What's what? You want to say, "Bali muira ndirani." Antirana. Ya kabiri. Adjust. What's what? Tige binte binge. Itera. Mbia mono dat. Itera. Ada tu. Advance. Ebinte tige bekaranga. Tige bigende. Ani oro chiri chikura chiage tu ebinto migare ko tiga tabanga akuna moiri kanyika ebinto bitede ne na jeto kulige Supreme Court yali karo moto do kolera akolera manya tali ero ake tukura akolera tali ero ake akolera moto munga bale ngamwanyi bule twati bansi moto naro konyoro kwere tu ngomaka na kwete taiko genda mugondo mugaka nkarati mugete na yenja leo ito njara tema ito sengu akwetu wanyibuli chikaze ni jane accept my uncle accept advance ole binte birene ekya kababu ne enchogu ego kolege ntolimo kyanyegeriense balenga mwanyibuli obugi mobutia okora bubi utatikana inde igumba kure abantu abamwanje tukunya kurigia eni betari burunge amwali oye gucha kutika katikati Jeremiah 17:11 Mulisi kwa baburango umulisi Jeremiah tuli 17 11 17 gabunguki mwakwana kitabu ki tuko katika kitabu gani Jeremiah mlango
amarika agoteba na arayu omonto okonyora obotene ngwase enchera y'obong'ainereria aha niganga buna enkware ekorarera amagena etabyarete aha etabyareti obotene nkwobo nigo bogosira korwase obotene nkwobo nigo bogosira korwasare gaikire obogima bwaye gaikeire obogima bwaye gati aikeire ase obogima bwaye gati igo ase omoeri oye aha nigagotigara ore omoriri tigera igo ngotebi baba ebintu ebimwakumbura by'abana chikiro mukabenta mutabwate emete mubwate chiri busatu lakini simurigite batebanga mubwate 30 maria yako chakobakemba lirimwa noliri mwagachire nyumba abatige katikati ocha kunya kwatebanga karabuntu abwate gari abirite iyo ngantu akatwalire tinga eri tinga yabunite kyuma kitari gutuka ere mabu obwate tukagete etanya kuiguru emyaka 10 echorire nyama ya mbuzi mwanya kora etuko montaga agita segete akalike nga nyama ya mbuzi kibesa jidambirio ochukuwete myaka 3 nyama yinjanya konyenywo abe mburi echoriro mayango monto yebesa ngajiya rusiti umuntu abwate gari sikabwa bari asabanya gari na tinte igosuka iko boli moruweire agiate monto kokwanyore bintu none chinyanye ibi bisara ibimo kwa mwelio ekano chukubulinga chiro monto nakora tibyasa o maitongore gura bantu bako bande bagwete kuruwe kanisa kaki tu atera no tu akabai elinga ya ukwana buru akala terigo tegete ngwa tomo tebeti awatanga kala somera saburi nego konye bon mate ndutu aterete kanisa ngai mwegete nakiateba omuntu igwa amalika akateba nga contentment and godliness is a great gain oko isaneka no nyasaye oko nyakulenga ki Timoteo mwari ke yungo bili bikomu 6 ko isaneka naye isaneka onyomo waka kwa nyombire naye isaneka okonya ko itinje dabunga gento ke kole mwana to ngole musaye bono tike chirongi chiko cha jisirimbi no aye no uri ebinyansa gite bigo chiko cha naye no uri makabutura gite aniko atebida abantu ngakia basaba esoke buya ngiyo urusi setia matuki kuchigoro kabeka li rongi gite li nene o chiko to mo chia abantu badabanga kachige siri ige sirege ko boro moto da ngwe tanza na jo kana umugi mumu ko ga do mo chio mo ta tari ko bwa ko gotiga free ma to ko mo chio mo ta da ngasie ka tun ko enda turandi igo na yo chike ruga to cho kai o mo to ko ero mo chuo mo to ere ti ere mesa kwa nyoro mo nyina alimeti ai kwa bekire mirere FM kare bale kama nyure bantu bande bale beta bimasikani mechi akogenda maguru buwa yega no na lete mesa iguru okogenda bogeni maguru arie mesa iguru monye no kumu gaki yombo bena bayira sire gaki talbo bale kama iguru gaki ko ikira akinya sauli iguru to iwetikende na haya subugi mu buchoka nake mugina na choka na tie kunya muntu ndako chikunywa mu mukungwa kogengore ori chimbaga ngababa mbiyore mbuya bwakia na komanya rende kwabikiro koboko ga inyigo na komanya ngaya nchimo oseko chintunda ile nchibabe na konye mapema nyoko gutene no kolengaki ekebungu gali mwe ngambali bagengi nona mali mo abantu lera basaja tutarenge bagengi tuaje tukasobo gengi oko gengo boli mugete kwaira
usaba mwe ko yuba saja lengo genga ba dere tu arua bakungu bakatuambukiri wode tole dabu kota kwanja munjo kegage yuwe kindu kucha revenge is for the Lord mwe weki revenge ile yangu tigerangu tuachie nani iyo nero nataka kukulira monya ko revenge monya ko lenga revenge na ade gento ngene ngo soma chief ngo soma igabasto mindo forgiveness brings healing bali mwanyi we and with you make your health lakini garota alikuwa bero monto ni wokonya korea utairi sumu bali mwanyi ule boga akini mbatigera iga nyasaye na acharero na wale konyo goko ngete ngwa konyo liba goko gete igu revenge ne yango twazeba ege siomba na adu ko nya ko tabanga nyasaye na ege siomba ne kiao aye sabanga nyasaye kuna bono igitabu kiko nga steps to Christ kego tabanga entira nere omuntu agokiria doubts with God omuntu nago chagwa kongiri ngoyo asala chiriguru omuntu oyo ngo ikale marogo batenga nyasaye ngo abuna nata aba no na leta besichi akyo mone nkonye kake nkonye omuntu iba kora na nyasaye ai go gotiga itali mongino nera tabetega chikanise jina atigire abantu banyakonga onya abantu bakugamba uyu kwete bakubulinga matarara kwete abana balinga bwate ngabana mwate matarara kwa iyo de tindange yakukutini kolako india korusi kumoche iyo inje onyoro wakanire mukai uri ninje nasometi abana uri ninje enyombero usine jisuti chiuka maito kwete nalio ko tebo nalio cheki ubaka so korara konye hagi babu minto haki konye no akora yo kirigise nkolirure kigwati mukirwa nalio go omwalio tu yaligani nyasaye ngokorare ngaki ngochare ndonya gotebere binte bike saitana batagitiga tonya gotebere binte bike rituko ritonyore ngaki mubasukano tutare aligani let us not dwell in small what things atabungaru gakorwa oyo kwa ni oyo ndo nabongo takai oyo muswati oyo gose ntrobo sakuru akatabu kali basa gakorwa experience ya gotebaiga ngokorera akatabu gakorwa experience abako genda baraba adventista akatabu gakorwa akaigure ikawatebanga when you are in a common for those who indulge in full stock kiama watebanga it is your duty to change the conversation if possible iwongiro rakantako no kalika wo chiriko watebanga if you are in a company for those who indulge in full stock it is your duty to change the conversation if possible. Kwa tuke asare asaba antomanchite kunya okwana kwarama ngana agendoki yoboli omaito moku omosacho nyore ungire tere dendu ali kondwali aye detege ngango kiwete chiro simba gende tekenya koso karwa so mukor kanuomo abantu baje tukonya ko gabe bintu alo toka saba abantu bakonya ko gabe bintu bitali okonye seye kera nyare kana nyasako konye oncho lichinkwane jia seri tali ya Yesu konyo muntu agata yani muntu mane bakagisuna no tabanguru no bali onde
eri na rukura kumukumbo moro kinga na inchini isare ukirigo change the conversation if possible. Mwana wo mulemba baisane me ya Yesu yuru mutoritu ewa kebuko kelina ntwasoma ngiankonye iwo gitabu kelwa jaga keligende iwe tabantu bakokoresi Matayo aterero rindi no tanya koigura yani akoteba mai tensa abuna toikaransi gamaen kora tebinda abantu ngakicheni kora tebinda abantu nga koko enda matanga aki na ilimo abantu ngo jabali muwao toko gende mbuti ande igongaki mwakwa na igure kimwakwa ndira iriyo girirenzi nakinate when you go comforting or consulting a certain family, do not go empty. Igongaki to wana maoko bale ngabe igura mangana inakwana karango hiyo tilimbo kio kwa boku kungo bako muko ngaka ebe so ko ikele je kumbul ngai san eta goja nkikwile uchiro sana ni womo ndonda nzometi gisuku arandenga be exemplary toro china abikira yenga kiora akol nabangi to ate bese Tata Nyasaye biyamana singi njugwa tokonyire ntulero twanyorere moyo tole twakira senke ya singi nchoko makiro lingu mwaka chairo timokire bone kero to aligeria marika machanu twasabire iguri sanga mona intwe wanja kwa gokoreke bunura riruya na kugosaba Yesu yoro motori ito twakira senke asenge njeri ngana lira sege tabu ya Isaya emerongena ekebunga kemo gona ajakire gosoma timbu ati formula timbuati remia nata geto monto bacha inenebu barabasani tagia bairi remia abantu bane remia abantu bane nabonya sawo itatebire haleluya na kiga ko aratuachira toremie abana amono mogno nyangare ochairo tomate binga no nyomoga ko timokire omogi mamboro boetane tiembera haleluya ninki kiangara tuacha mwanya bantu koyura no mokungu amatuka hema kiangana naende ngare ande mwachira ikire mejano je nabona ngare 90 verse 10 Psalms di Biblia otewa 90 verse 10 kama tena wanyane chiveso tumerue ahora ko chinse mpesa parents igorori ngana confirm litayo nora tele ngekina mpesa kiacha basi to confirm kuruwe bukubona okay emyaka yobogi mabwaito nemeronge 5 nebere onya tole nechinguru ebe 53 nobogi mobo nigo boichire no bakongo amone mechando igobogo etabuango na intutweru katwasira haleluya emyaka 70 kogo sese ni wabona na romo gaka sese ni waiga yagenda 80 na ende yagenda gochibosio nabantu nyasago sese ni bamenya matuka mange mbali barendete emebere yabo kiafya 15 verse 26 Exodus nabunya sago sese tari abantu bejuarete akogana nyagita yori kerumo mogaka ochakera to nywa sukari ote babeka nkengo kumbe sumbe ikirega tonga nere goita nasumo gake honkari goita 15:26 Exodus akabora oise ko kwegera aya ncho manene nyasao hongo kwana oise ko igwera oise ko igwera aya ncho manene nyasao hongo teba
na koyakorera yale buronge asa maisane abategerera amachikane nakubatemeroberi yane yonsi nibyo tingo kubekera amarwaire andonsi bunaria nabekerete abamisiri monene tagotobekera amarwaire andonsi bunaria abekerete abamisiri igo moiwete ninkigeko garoma notobekera amarwaire ogotari wera mondo gatebubuka maambio nywa mache birasi bibere oboringa mache ngwansari akini amate murawane usukari ya ikiri gosene mie nusu amate kaboka isi mene bichiko bitatu ya janga nonye ya kongirende okiabanga ne yoga tikatonya komena lakini mache alga awai onse koiwera ngatoise koiwera Nyasaye tagotobekera marwaire bonari abekereta abamisiri naende igwa Nyasaye gaganetie abantu baye baba abantu bari buya kiavya tari abantu bakunya gutagera buna kigari kingo tu akare bitabo bigote abanga tokore kisasa isio montatare kitageke 40 omonte pigipigi gego japaka gesie na akorindera yamo minyoki magena naende ya moirania yani era gotaro ikaransete tari magutoko ira asara ayebuango monone riroto igoto ise koigwera Nyasaye tagotobekera marwaire nonye no kuragera abantu bare banareta kuragera okona goteba moina oteba asanti moina oteba thank you moina oteba nimeshukuru chindagere gichonsi igo chiachire within 2 hours na eritie goteba ngomonto gokwarie ndagera chinsaire ngachiere antu mbamanyeti no kuragera kari echabati mwayo konyora chiyoyo omanyanga chiyoyo ni chabati endegine kyao na ndo konyora marabugo nyote banta gojalira bugo nindire no bate yani olie ndagere yamo asense yamo owo magote ngaka inyigotete aye toise koyura machiko monene marwaire ali aretete Misiri tagoto yaretera na ndi igwa kwetani koyura machiko yo monene na igwa mogako gotogiguga ngerega ari kobuka mambia otangane kanisa tarenge modigonazio koigora kanisa lakini gare gotangane kanisa ngayoma etasomete Psalms 27 verse 4 Saburi 24 27 ebungo bine Asabire ngane ari bakorwa so monene naende nalionganetie menya nyumba yo monene asama tukonsio ogimabwane erinde ndoro sero monene nakona koyenerera masekari yae haleluya era ateba manjeri tukolie sabato igonko banyomba mwatatanga ka erinde mbaroro asoko na komotogia mbeke gutwa yeda abungo ikanga anya no ndotera korera nare koria towe tina waje koitabe mayaro otero kuno korega bwese sakarie yu Egokirare goteba era akamanyanga nyomba mugatata na akowera ekiagera amanyete ngangonya asaro gosese ni gukore nyomba mugatata na asabire ringane erimo ne bagaka moro musangire kanuyo ingana kiayo kona kosaba manene otenenke kiagera abande bare mayagao ose bare bosibuga ho bago koirorera nayo eterense moiga ndotangane kurubosio obe yesuruni lakini Daudi atango osabire ringane erimo kurwa so manene aende nalilirali ingana kie akorengaki ase nyomba yo manene amatukarenga ayanarenga kwa ikori mate kwa igeto kero bakoro bachori mbago chora ogateba nkanda agende nkanda achi okagenda wa ikororo ogakagange kanisa ne okirigiti rio kirigiti ate nako kwana okaigungo korosiare okaunga nende kokonyenya okamutigere kanisa lakini Daudi agoteba amenya ase nyomba yo monene amatukonsi yobogi mabwaya haleluya naende iwa goko bamwatata tolikogota
ngano nyana kare miaka ya beire menge ono mungarigereria mwarorange miaka yo mugakari ikeire yani yare ko bangango chaji toleke mwanya bantu nera ari gocha kolikerwa ekiagera naretie birengera bya ya mangana maya yani yare kende gyonsi kegocha gako gechigwa otera kora mwate okoboko ensete kombera kende itorende omaremu goigani como elio omo josayoni omo konyugara garigware ko gecho muntu gateririri ogotera okuo naende nabwateri baga asako gechero muntu kai iwa 92 verse 12 to 14 Psalms tolikogota ngaba akaba minto bali motaraso edini ayambuga nguragote mbuga ngura sensere ekiagera ebirangara bya ombi naleta mangana manga makomu lakini kware go swa se dini ekero ganto gete kabeiriga yeso mosaraba one wono na yekire ngotu nyano moneno motu gogwate abirega kwabitire naende kwabitiga asirieta lia Yesu angina ekero eme edini ekero waika kwana chekerenga Yesu ya baba kebunanje bakona korenga ligo chivinchari ngomanyete asenkerete goma etetinda agota aye ngokani ngatora agota edae okonya gwako motu obosiorenda omadare na ya kanyora bangina iga ntorengerera tikogota na boto igwe tomenye miaka emenge lakini ntogota ekiagera ntu ana gosoma gitabu kiemerenganio ngachimbuche nigo chigocha senjerena ki nobonge oro monda tetana korora kana abia mara moja kwa wote yumo saja ngomanye tenje na bondo chenga mangana otalionzi bona sengenja talionzi nje wakati wowote uenda nitaondoka aye karagenda mwenda tesi naomo marejani wapi oruoje kwenye kotoreta robo ko mweke nyoro moyo no mokungo yenge mweke nyoro ngabano changa enkwa na gotoma besa kosa makwale nge Psalms omonye no boronge aseboke buno mokendo natine buno Lebanon abo wo wagore abo basimekire ase enyomba y'omonene bono bari bamenyete nyomba mwatata nigo bagenderete koreta bakogenderera koreta ase chigora cha Nyasaye ito abo nigo bakogenderera goseboka abo bakogenderera kuna goseboka nonye bagotire baragenderere kobesea ke nkibona yawa korari esore otatake tigo cha mwatata tona goseboka nonyangwa kure abarogi barwanerere aende gochiabe batiembe babuga tu gosemba toreke kai inchu mwatata ekera abantu bande bakona gotera ni mevipiga vita vilivyo vizuri ayenga yokare gopiye bya ochi etiatoli gochitini ndangeriere nanje goitabele lakini nyanya natera otuo manale koligia wewe tuna waje goitabele abara ba goitabele yani matera Nyasaye taigo togokia ekiagala ntu anakomanya ekia matera ara tokonya somo bimobo 84 verse 4 Psalms abako banyomba mungatata inchiako bakorera oratiga bari bakinya gatango mato kwegera nenkoro nogende kanisa notagenda ebuge kaine ngekinya zara aje kuligere nenkoro igona ekwalibete ke bunge kyago chikosoma soma mbasesenirie abantu abo bamenyete ase enyomba yao mbasesenirie abantu abo bamenyete ase enyomba yao abo bakona gotera butambe abo bakona gotera butambe
soko gotovia. Haleluya. Amen. Ngayayo gojikwara tera. Ayogo tere kya to yuji kanisa. Ayogo to gari Nyasaye wa mwakera ng'andu yemono asama ya manga gokoreire. Ngibona bwangerete kanisa. Igwa. Omwaga chairo timokire. Orura sobo iko bwense. Naende ekarago soma mariko Biblia batebanga abuba akure nabaira nigwe. Naende igwa amakweri nari gore kogokera. Ekero ntusa tumatete tokumetinga gakinga kiyanya arekana iga igoro gewa gete 116 verse 15 Psalms. Ekera abantu abachenu bomonene bagokwa. Ekera abantu abachenu bomonene bagokwa. Amakweri ayo nibara yenge nchenene asogosibwa monene. Haleluya. Amen. Ine rabangu atimoka bona chaira asi atimokire amakweri aho naba yenge nchenene ensa nabo manyekane satani yake naende bake nabo bakomanyete buya nabake bagakomanya bobe amatanga ho yatakuwa ya kifahari ndio lakini rabangu atimoka igorero nirakomanye ekere kono yo mwali ekobuga nobo ke gochiasoboge mabwakara na kare bosenayo olio atanga ebitulwa namabwago towere moto tube titarandoki naye ebange manyanga makweri nare gore kogokera nande igwa abari bakoro kwa banyasaye igo bakoro usiwao baso asogotimoka 57 verse 1 and 2 Isaiah. Monto manyano boronge ni gago sira. Onde taiga koranga igoro yayo. Abegi no bomonene ni bakorusi gwao. Iwa ari bako kwa banyasaye igo bakorusi gwao. Na monto onde takomanye ngeje. Nande monto onde taiga komanya ngeje yae. Omanyano boronge. Manyano boronge. Korwa sobo. Ni gakorusi gwa korwa sobo be. Oso asomorembe. Abuba gotara sobo runge. Nigo bakoba batimogete imase chimbera cyabo. Haleluya. Ekarura kunobe gotimogete imase mbera yao. Mate egendonga ndo hoji banga. Yari ni banga timogete gotabarogi mbandi. Ayabarogi nabakoria. Yani anyanya sango je koborie nyanja abantu yairete. Enyanja manya. Ngakibona somaro yore mo omonto ko omonto ayatako na gwejanda ngabaro gimba koire Nyasaye namanyete ngabaro ginkoli bara abantu bose banatariwa madengo kumya karo mandala tangi ngoma te mokwana nkumi ngabaro gibono igora kini ngabaro gimbaro abaro gimbaro igwa mika isato ayungo vive na vitatu bari beba jete sabaro ngambandie ngatinga yese kina abaro gina bakolia bitukolia kina na okorete inabidi kama ibada okay you know Inoni gomo kolia kinyama cheme bere y'abantu bane igabaro ginkoli barabantu ngirendo kona gokana ngambali koli ayanya kore kamba nyotali koli gando sarende ochekanisa Mungu tabura masankwabo. Bagusabura masankwabo. Babuna maugabo. Baya kore bingese. Naende mwana cha bere yabo buna kinyama. Chikobe kwara. Chikobe kwasegetega. Igabaro gimora anya goko yekere suguri yando gore ntoki. Bana. Igaya takona wejanda agi ngabona ninkaro nande igwa abantu mbategeti gutoleka abantu bategeti onyoko bekanisa ari kanisa erindo gocha gokwa ekanisa marose ya matanga tamanyeti ngengori no goika igoro erega maetengo ko bekanisa no korose wa matanga na mojando ndara atware wewe naye ko bekanisa ikaranso ikense ko etande nchiri ko wase gatabu kiaruka Mariko 10 ebibungo 45 kemo pake 52 omugano ororo mparti mayo oriorengo mouko muna tumanyete barti mayo igabwata maiso lakini tare korora barti mayo na baweka ina bantu bari tokora street wali kasare ogata
bisaidia wate aba kwanza mbatambuira se serikali waeta toko ba nande kuwa kanya masese niwa waeta kuwa miamiga wate abasaidia saidia wame yakobori ngaigo ngase bare tuotigwa ayo mareta ngojara je kumuoi ende no nyampari timayo igare gocha oikaranza njerense amo elindo na kote abasaidia nani kipofu wana ekabe to iroko bako nando maete liyo kabaete no baji siringi komi nyasa koleta masese niwa kwa nyoro monto woto meli kibeso tabangete kwa sababu kaliwo yandura tema wana muloyo ekare ngunga yeso ngo etare agake sabu tage timatisi ekiara kanyanga isa kwa kamatisi yaji komoita agake sabu akamanyange kinda akore no kukaransa njira nane nkoigwa bantu bakuogana insoe kwa keriogi erinde gonko na gokwana saidia kipofu na bonda nyoro okonyi igakara ko hungo umugando jakire kuogana muganda igagoteba yeso mwana o Daudi ndore ndoki amabea bona bakona gokwana abafarisai no baraiga abakuwa yeso no bara bakometenga ya bwana lera kware ngotuobere nano maete kwa nalire bobe lera gotware ngino maganyo manene akware ngokire riri bako matebinga kira omenda waka gendo agake yogichi sabari seto yesa kaiwa agateba murangerio yache gocha ade bari komokiria ade bari komokiria ade baya injuko challenge eta ojale eto kurangei yanto kanyo kanyo eta musu eto ja nera njanga aya no kwane kiora kwane ege poro to derete nije weka ngana ngaki hai wana kawo kasi Yesu akarawo ikasi Yesu kate abigunga imuka bano kurangei akabolie yanga tukute yanga wana kawo ikasi Yesu wako mumoringa ninkiori getiengo korere ngibadi maya ko moira ne inyare korora ekiagera kanyanga ni mosabaki besa besa nchi gonkonya nare kwa gwe riso ya nendore nabona ari kuri yenjera yo kanyore jinde rutara chansaega baka wami rutara chagai president yeito abori na ine omugaka igonta getengo konyi njoro chenda ko korere njora mate alibiye bengi nagendogi echibesa lakini yo mongwano oyo era kanyoranga kwa kuchibesa kinkera isana njetigange wa maizondore erindo munate Yesu eliokegima agachaka korora agatunya na Yesu gojarali gojinjera buku yetu anako yasoma na ewa onya gotake to menye buya kariebu onya to kariebu ngora jande kole ane stress ngo goitere yagara kangana kare ngakatini niga onya kwariete buku yara wakonya akanga isa nyo korora bitina otige akira senge yo tari kariebu aya na karega tona ebitina takarega tona enda muam ekiato ikolibu eseke liago te unga kariebu bona naye kariebu Bartimayo ekerawo ika akwa korora agatunya na Yesu gochianchira number 1 inche naye nemeuko asoko kora gwechingenje chiebibe na bera begoro muko asoborogi yani aya kusema na kutenda nyakwa matebinga matuko na tatu aro maana na lenga na imeye dini no koreteki Nigetare gototi mokia nekiri no morai asologendo otamero emechando wate abanyasaya na otamero emechando lakini no morogia gakone oye nenda muamu na meyemo lakini meyedi no koreteki oye no gosaria mabele y'abantu especially yechi takana no tamaine nande gatogotera esegine ndoro Sigatore oyora yewe gondeye yanyo goteba ni esegine ndoro ekerore buo
na ndo maana no nyango ike kanisa ese yinga kiere Nendo. ande elio iyo te abanga igo tura soro gendo toko gendara Igoro. ga kia yendo gorogochi o maete ike tabauti nero gatio kwanda ruguru ne yoko gendara Igoro. igebi ebi turu na biwo tangasa soko genda igo Baltimayo igakomuko muna nanje naye tole meuko asoko kwa gwechinge chibibe bali nyaraki ninje naye bali tole dini ime haichalishi ndini kyoko genda lakini nole dini ime ekero abande batagete kwa Yesu bago chikorige yembo yao batabanga ngonyene dini ekoira abantu igoro tigera abayo ekiagera onyana obaganki namba irengore ore ndete kenyoro aso montago sabaji bazaro ni kujiga nde sukuru bana bana yengore tu no ko bana ko bana ki irenga bana birisikira basabet ngachiri buko ikoni mwako mwabana mombara ekara te bire nga mombara onyore ngoma komiti igonko egwari erogenda nkoko getenga baje baga kibesa tara manyanga onchonga limo ogenkire besa njikole tiki Jiyo. aendo gocha se dini ni de no mogo kondense yerive ni de no mogo kana kotere biansa na ko soroi kana kotere biansa igoro branto bakoro kulagenki mbali batera ari aya kana kotere ansa ara na boku gwendera ekiagera yogwa okomuwaka moino kwera na moina kwa magombi nana no oro komona ki bako atabaro chibas aya baka ki abantu bane bacha eta abande ngakatwa kola bakama nyenyara nane na rota bugati kende pi lakini ningorenge sumo asotali chibesa kai bora na bora muganda na bora muganda asoka kora kwao bangina na batole kwaya baraka barabu mbali kwaya baraka mbali goja kanisa ekiagara kwa tenenile go kwana engonje ko yibituma nkamwe na ndo kama temuna chinsa chiro kwa matengo manyete asia ikeire no kurwa nyete nenere mojanda tokona tiki ando goje dini baraka bami nto to igore namba 14 okora kuna baraka boka bagotera aye igo bako na gotera babaye kanisa oyo onga yakare gotera lilikuwa matera tia mangala umalaye ole bobi igore enke ngayego jakera ora no ole ando kunya gatengo mate igoro kero monto gara genda abene ya omanene atoire libaga torande y'abantu once nakiga ko gare team yechi cambio mwakoyo yale gotabanga I will go with what the three angels maire no ko ironya tora ikibuo mwoko irera three angels message era ikabuo erite ke gosoka go jisiko yanyara kurumage nsenga kiere mbuyere akabanindo nabore dini lakini naende asobotugi bagaka yura ndo fututenia rest 10 obotugi ali muno gatugete otugeta ali ogatugana ali abagaka gondo igwana omoda kananya okwana paka naende ga okay obotugi nande yamo nabotugatugete nande tokumeti ande akarogo kwa nande tokokora matanga akifahari togotangaza ngo mwako mintere igati mukire yani naindi ababa gutimuka ime ya Yesu ngakibara akoro bara aboki kuna Yesu elio asota ligocha kobokigwa wana nilikuwa nganyo kata babu onete izukuru okanganyo kagende podingi igoga getenga pote podingi nero nere na mangana no manyetenga wetere podingi matanga abantu bali koja koikanza ngakiko kare podingi ngakomatenge podingi yokuwa nganya kurumagena okagende podingi kisi zukuru ekenyoga kisi zukuru ngeko manyete ngenyoga ko manyete aga motaka soma kisukuru chianka gakia gara tomenye osawa ngalo abangira hey digato soma kisukuru chianka muranko igwa abagambi ngo igwa bateba ngatika twagaje kisukuru chiarari ora to kwa gaje chianka ego kare kwa gaje isiko
Kei, iga turaga kurua iga ande igwa. Biblia goteba ng'arigeri gochiari ng'airiri icho ririgia nakoete. 13 verse 20 Jeremiah. Wamara yari. Jeremiah 13 verse 20. Bali bako agacha siko batigeteka. Igwa bagaka. Imokereria maisa ino iguru. Yamusire imokereria maisa ino igoro rora abantu baria bagocha kurwa karireria abantu bari bagocha kurwa sugusu ine ng'airiria kwa etwe ing'airirie ekiagera nkare kwarirogete nzukuru okagende boarding nzukuru ng'airirie nkiore iranerie rijo tarierie chombe rijo tarierie chingondi rijo ngendogi abantu kwairwe paka asomongino ori bwangetari bona ando mategendo moko kya bagaka baria banene ogwaterete ngomwanjone zitera tigango tere buna rero osa watawa mwaterete ngirene nande kiachike kaba ngirene kiachike kaba bagaka bani ate muweitire motaitiri omwari nkorwa ureno gorarie ebodingi ngotomure gocha bone dei gocha kaga iga ngagendo chikukwera hange nanga aiga oroche gokoira na gocha muna gwasa korete keregento kairo wana gokwaira nire gocha oroche orasabe nyama yanda ingende buche ingo chikoi te ngonya koro mokero sona bokoro na mal ata tiganda maetinga ki o mokero zitoyo onagosomere Matayo isana iwe ungo ikomina iwe watanga na bando simorigeti mokora ruwe na inukoranga ki anya gotagete nja kabo mokero zo otakora abo mokero zo kurubona rinde naye weitiro taraitwa bagaka jaka kobanga bunemero yenke koba no nyanta utie kararange gokwa yakorange Sulemani omotenga na bere irange kogenda asa abantu bande bakogenda omuama chiko bunala akore mirimo ya Nyasaye ali boarding rende ngokoro Bartimayo ekerago icha igakwa borie yanga nokokora gwechingenje chebibe nanga nogo sasimeme wekano yanga nogo twinda yanga nenda mwamu okokora gwechingenje chebibe gwensi buna marikago teba ekarabandi mbaya gocha se Yesu akara abori omaetaye nabo gwachite kanisa nande bona gwachite kanisa ogacha nembweri yonsi engima anya nembwe yagosakio liso bune mori ngare tolikonyora goseni mzinda gogiore anya nembwe yokoimokia tukibune merongo yerisami tolikonyora ngane kanisore ekiagera ekero gwachagete sabari igo gwachite na gentoki ne yangi eri kwabegete lakiaka tutaiko iwana chikanisa tokaranzete kanisa lakini tokonyagotenga basamari na bayahudi gosanga ngokora tiki ande togotera tora sorogendo igoro wamenyo wabaya mogoko otambi ayatoria sorogendo kubugatekana nebituruturu byao gokora akarana rigeri yurochi igona romo gaka nabareira abana akabari una abajokoro madana bekunyarekana munora no kubono iga anya abajokoro go barache no nyayo wake gekamago igara ari iwe kara rango oyo oire to mwana omomura no rio chiete go chimasimba rango gosemo akiranga abantu basobo bono lirikwa mogeta akagenda okwa matera tinga genda okiri erinde koroka otoleta omwana je gwakire kamago naye kogokwa ebange otarakwa yote banga nonya Yusufu igakwe banga atarakwa igo naye otarakwa ekiagera makweli naro bange bintu buya amaiso kale ora nabato timogete dini toro moganda tutangeta abantu bandi Bartimayo ekerago jase Yesu akomobolinga nkiori getiengo korere akamatebinyare korora
bantu bande na batuti mugate dini togoteba nga twairwa maiso yokorora riba gatokorora ibyo ito kwarora ibyo montonde bira byogo bimanyete nana yokobeka magisinga lyali onye birinda okekondo kogenda iguru lyali nonje kogenda ndi iguru lyakyo yali iguru ne yabusa aye ngokobeka magisi bali tumaya go saba maisarore naye kogo saba maisorore ewa maiso orore bibe byao obyanga maso monene lituko asirinda haleluya tako ewa maiso oso akona koya bande binera nakona kotango yerembosa oyonge ntobete naende gento bigujikia ngoki iroka babatari bikie kanisa mbaka bwatera tiriye gopima kebiro angete kanisa buninya pekuete pare semo lakini yuko wade anga aba barabuno bagendiko ngoko tebi ngana bagendiko ama sese ni kuna sese niku naro kwa sese niku naro kai into korangani nande te ko bagendiko yali ono otaji kanisa na vitabu muno utasoma nora manya muno control stress lakini nje kode kanisa kona garagari gunyugwete nga stress inkobokere kabisa yamano ile koboka yani ndagaruka ntere kobusura mambia usuro chingi kobusura mova somogoroba toganyeri gesa ndatera igo indatero goteru ku onye konya yabokire nira arare gosete korara enda yotatera ngikiranye poise otaji kanisa muno lirigwa kana ngatoko genda kanisa owe aya ko buye bete mukutasari owe mangana maya asendo abantu bare dini mona bangina banje tako kare byombe na kusakura chino kichoko sakura wana chako lile wana iwa Biblia kote abanga gukwa mana roko chiko sakura egento keria begete intenenera to base ko soa nyumba ayote nene isiko akoere na ndo koere ko genda guguikiarie ese mwachorete stokipa wo botara ira go konyoranga na kaborangeti akuna kugoka karenge na endo mokairaneri ige buku yanje to sakura 24 verse 14 Deuteronomy. Chakira ya nonyene ibungo 10. To chakira ebyombe. To manya ko chabantu bari geta barikwa. Ori goto morikwa mwagana tenga buno mwari bumo tinyo ko ka kwanga kana. Lakini yoko mwakana otoro mutinyo na ndo ikire gati. Na imeye dini no kana daji. Ande base chawo njanya kama kora kende. Ori ndo okore konda yake ari tuko okore ogenda ochicha onyora toiyo ogenda ochicha onyora toiyo aye okay 24 verse 10 Deuteronomy ekero okoa omogisangio egento kende gionsi singo wono go kabeso omogisangio kende gionsi obaisa gosoase nyumba yaye koire egente keria abekire kebentenenera wono bali murae byombe moda tedi kumangana byombe ngibibilia wateba Bono mogo ya kumanura. Abachama ni bacha babaeti. Baba rasimisa batengo yo tachetia. Interest te kora digi. Bono mogo ikororo. Ngai bibilia te ba mogo tenena. Ayote nene isiko. Asago soa nyumba. Ate nene isiko ya. Ayote nene isiko ye nyumba yaye. Elio. Nera korentere gento abeka ko baintenenera. Abeka ko baintenenera. Bilia igeta ali security. Bono ayatiga ko era igo chasiko. Elio kikaba. Onyo montoria no motaka baise kogenda korara negento keria kiaye kerebuo iwa
ano abange na bano tukuyitwa kore makono nga yani ekere manyete ngatare kunyara inkyari ngo sabira kibasa kinyinge inje biri go chari kwanza nje mbarere TV yo ano tumatie TV yo gosono musani amokonyete ekiagera buwa ya gotware TV igenga chari yepikipiki lakini yoga sete nje mbarere nje mukungu tinkoi naende kogocha setini Yeso Igual saba Korangelia mantovane Takongetanya Ayana batangana kora etania arro yore moina sotene Nua iwana rako hii Gochisenga kibiblia da Naryo aragosesenie na igo wakorira yare buronga so bosibwa monene nyasao Igonya kwa moira neri wakorira yare ngaki Abakuru chikonda rero to baisa gokorera bube omonto morikwa oro motaka na oremeire kara abo monto mino omo Israeli gosomo menyi omenyete asense yaino Ngakia tukoriria akorete emeremo omo engere ya Litangani Elioba litarawa ekiagerere n'umutaka niga semeretie konyora engeria yaye ngarengera nyase ko gokorera na bura mwa echieri tuko agenda tona bike onye to kumuhakana wana tori kumuhakana nigo araba isekurera asomonene igoro yawo ngakorera asomonene igoro yawo naenda ayo niga arabe ebibasore igwa yago janyora gokorosi chichabati okona goyeka ni okona gonjoka ni gasikari ngachinko ne chabati ya to beire elia karate nene kasi elia kona gosabaji besa ayenkyo gosaba oya kobenga tata nyasaye abagwa sesenirie mbata getiko to seseni nonyene kero tu abakoreire meremo ngatonyore chingeri cheito tibari gotoa omonene onyengwancha orete nonyo noboruwaire okogenda nyagitari estori echichabatia korengaki asibono omonene munaro omonge bwa mabera origererie kerero oja kogenda oasisi bagoteng'e bao yaito gaiga igegoteba ng'akarie chabati turu osimosisi ekiagera oyo gagokoragereri igogoko omonte ekonda igwanana nere naende kerimwe igwanana naende gekorere kirakio tekona kumwetana ni mune ng'ombe sibire gakonge tabu atinda gerekoria akona goetana no gojabu oboire esese yarenge ntindi dere esese yamonarire ona obere nero ya mabuge family ocha iroka abantu aba bakagaje chigoroba orine aba igoro o matengera muna akona gonjoka na bua ya round amariga ya akona korera gesona kiao bibilia bate abange yanjeirusa yanjeirurari bagandi baro mogutano oyo amarua nabekira abantu banyi aro bibilia na bate anga banyi Kosa baro taribo kaige bienda igongwana kosoma karatika biri bienda amaruna aro akonyugwi ni bariki aya mari changa ayanda akabachikini sineji Napoleon igongwana kosoma kebunge asenge jata na kosoma Jeremiah 25:27 taikira kinare ngentebe Jeremiah 25:27 wana bali mokonywa tagosiba Elio ngatewa ngambatebia mangana ya nabeoteo akarone mukutasa liko takana ile ita gachinke Elio ngatewa ngambatebia mangana ya Bwana ayanaro monene bwemeganda nyasebo wa Israeli agoteba kanywe motinde na moroke mowense na timo iboka naende asenge Yesu ginda rata sega tia ino basaja mora mokonywa na bakungu mora mokonywa kanywa marubu na chinza chiro lakini yo nyorenge segine korateki esegine rero ngobune kogoro amenyinya gitari paka buyebe kobune kogoro ano madenya sa tayo korengana nilio si atara reta mangana ya bantu banyaigwe basaja kanywa marua
Onya ta kugoita oyaite. Nande bari bakunywa. Nonya no yotagete gukobekera osumo, agukobekera mutuko, ekero gwatindire. Igokora atinda, mogoro baiga. Nonya na baratake gugoita, bari bagukoinda, igo bagukoinda mutuko. Erinde bakwaru ariekera buya, agwaja kwigwando atabanga igatoke rugokwete. Nando okorora agang'entire, nando okora yange goseng'aki, amagana inga yare, 2 Samuel chapter 13 verse 28. Amunoni iyago kembwe kera yura atindire. Igo bari bakunywa manyanga gora kembwe ekero kwa yure gwa atindire. Ora ekero monta atindire. Nabwate chinguru. Igwa. Oyana bakungu bari bakunywa bana baba batayi kusukuru. Nanda expecting ka nganera bwa yecha gwato. Ya toru nango. Kai, Biblia tabanga seji se michingi ya chire. Chiero chie nyombe yo, iko chigo churwa ne bintu ao. Nande bienge chana ne. So kare kunywe kerabu, o mwana atomu o moyo yakanyora ko gatindete. Ndio goja ko manye standard yo mwana. Yani omukungu okunywere. Omukungu okunywere. Biblia tango omukungu omungaini nkyagakora. Oya yoja ko agacha ko karoche bindo ke kondo no ge sererete. Ninga ire no ja ko agachira. Ande gwa bari mokonyi. Tako bokero. Boka iga egwero ngoli. Bakungwere wata basaja bakonywa aya mobekere ngoli ekebuyu. Anywe na akeranse o akeransoro mokonyi. Ekiagera ekera agendire konyu gakoirana poko manya gosena lyo manana ari kumera na monere. Biblia batabanga bobe no bwa banta bakoyimuka mambia chuni. Bona tigo mugasura gwaka erinde nonya na manyinga taro mobere. Nando nyore kendori ekera Biblia tanga gokunywa amarua tarindagira yago sambenda. 5 verse 11 Isaya. Mama kana jari. Bona iwa abagambi. Biblia gego kana ngabagambi barabumbanyo. Onya koromo gambi tonywa 31 verse 4, 5, 6 Proverbs. Ekine kia bagambi boka. Yoje tuli mugambi ayekinge okonya. Ekine kia bagambi. Proverbs yodo ojumana. Proverbs yamerangani. 31 verse 4. Ayeremwe. Iga bagambi mura. Okonywe divai tikogwenera dia baruoti gose bantu gose abagambi baisa kugania ekenyugwa kegotin bami tabagambi takobe kali chikonga ayatakona konganya buona anda bantu banyakondora ayendetera iga Biblia batabanga mechi yaino obonyansi bwabe kirumbo liboko iruruka na baisa yagotera gara so mekyo baise konywa nigo bale bamachiko ani tokoro mugambi no bomo tureti oise konywa igokorie chioma soi ne chioma soerwa abanchura no boronge bwabonsi nando abonchura no boronge bwichintakana nababoraka nabanta bataka boigo ekiagara banywete bona marumba rabibaire banyi trakora oyo ogochia gosira moe ekenyugwa yegoti ora bali bago yigosira ayegu kanywe na edivai ase oyo ichane moyoye okoja gotebango mate enkonywa marua erinde ndusi stress ngotoliara nebu tigabanywe erinde bebo botaka bwabo bana ngoma dekana nyure nje nkana narara nyenyenye rara nonye ikomi na tiba baisa kona koinyora emechanda yabo igo nakigekogera batamanyeti abana muna bakoro kwa sukuru imbamanyeti muna abana sukuru kibago soma imbamanyeti omwana karamu akorikera barabwigazi abano konywa bebe bentoki emechanda yabo ngongirara goteba wakobo mugambi ebiasara byebinyugwe biroro mbikara tiki ande ngubona bagambi aba goteba ngabarabuo abakungu aba bakwenga igo bako bahari kibesa babatiga erinde barabumba ariko nywaya yabangina barabuwa bakunywa ali akenire Chiginis Napoleon imara kama simba ana yande nalena iwachire yuko bana inu bali ba imara 23 verse 29 Proverbs bali bakunywa ali akenire banchenera na barabuko ruwabo ende twanzi toyiwana seke mungo kere Isaya go yanto bali bakunywa
Okay, ningo yo. Proverbs 23:9. Togesa gokwana amang'ana ao 23 verse 29. Ningoyore nobobe. Ningoyore nobobe. Ningoyo ichanete. Ningoyo ichanete. Ningoyo korwana na kwerera. Ningoyo oakirwe kwe. Ningoyo obarire amaiso. N'abantu abo bakona kwenye divai kinga nabo bakona koligia konywa edivai yochoganirie neyende ikubona lijiko bibilie koruna ino balimo kunywalia akenire tobaisa koligereria divai oyabalirire ekero ekobera ase egekombe na koira na inse ng'ora igogo gwao choganiri ayemiami ake sabu ngakorukwamia meti wona liuro lyakorire basi chakasiba wakona omoerio nigo ekoroma bunengiti na korasa bunaliru akia kogera akaro montare ngene era iria tarabangwa iria goteba ngaribie mesa are buya ogojigosiba kwa kama ekiagera liru biria korire ngaki naenda aba nabo bali bagoteba ngandinda akembe okenji koriye yende wasadi ba ibra bagoteba aba kunywa yakenire bona oigwa bali bakunywa yakenire na yatakeniri Isaya isano Mungu 14 egotanga asayo asaba kura tonire na gwasamyo monu ayo etanie kerengo asayo asa abakure atonire na wansamyo monwa oyo gwetanie kerengo mbara ibagocho na abare nobonene asomochioyo ere aroro nebyombe bire neburuburu nabyo nabonsi abagochenga ime yaye batirimboke gochia sawa ekigio kaigo bono kirarenge ntebe omanana tigatokonya gatukurwa na intutoba muna bari tumayo oyo otagete korore bibi yaye erinde twangame ekero tore moyo ne bantu ararire torare tore no gasemeri ko no wakare na kare amen manana basisenie mbiyamana sawa ntegerera